Lalo agari ta ethengpi laplo ilitum a-Karbi atum agari. A-glass ana thenglaplo yo. To pini dak pini AISA, RYA, KSA, lapen AJD, KYDA, KALU, nelitum pini laso bangso asong pen press meet chophapon, RYA asai heno. Pi apotsi phapon nangkok ma mate lagi ningje det cholo, non tumi pini suluk sodak mate ilitum akorte, Karbi Lo Charli Asong akorte atum aphan, hala pangthek rekthe atum, pangthek rekthe atum, alanglitum aphan, ilitum akhei aphan, ilitum akorbi korte aphan tengkhengdun, aru areng anghu kepaso, laso aputhak si nelitum lo pate ningduklo. Si nelitum pini bangso press meet pen nelitum chingvai ponlo pate pachini pon kangtung ke, nelitum chingvai ponlo pen pachini pon kangtung abang ke. Non kevangjilang ilitum laso ilitum akhei aphan, ilitum akhei aphan lason pangthek thekthe atum mate lason nangtengkheng, labang ke lason abatai batai ilitum chechak nangne. Lasi susu son chechak nangne pulote ilitum labangso adai ke komatlo, lapen kosonsi itum ilitum chokilo pulote, lake adai ke ilitum council. Lasi laso bangso adai, lake responsible ke lake council atumsi adai che-en nang lake. Nelitum council aphansi adai che-en nang pusi nelitum jongpon. Athe ladak ke ilitum asong, ilitum akhei atum, akhei aphan, longle aphan, longle aphan phelang aphansi chesong, longri longpa aphansi chesong. Si pi apotsi dak pangthek thekthe atum alanglitum aphan aphutheng vang, pi apotsi areng pasolo pulote longle phelang det raikom aphan kachinghon ajoine si alanglitum ta protest dharna dolo. Lasi haladak ke solution vanji pulote council atum tongsekot pen apor pathihek pen chingvai chingsai aphan apor hot nangpo, lapen a-step deng serak nang alam lapu, buruk sai met pajutdunkok pulote lake council atum pajutdunkok tahai, ate pajutdunkok pulote lake chokchedeji. Lasi ke-ongdung Karbi arat atum sitame aning punglo, aning kanglo, lasi nelitum sitame labang ke ningduk ponlo je ilitum akorte aphan areng hu paso, ilitum akhei aphan areng hu paso, lake nelitum ta ningduk ponlo. Pen kevangjilang sitame ako ilitum kosonsi lason pangthek thekthe atum ilitum aphan lason nangpasiksak longledetji aphan pulote, haladak kosonsi laso alam kecreate longpo ma, keklang longpo ma pulote, lake longle phelang alam mate PGR VGR alongle alam pensi keklang. Si laso PGR VGR alongle alam akanun aron ateng lake council si chinilo. Karbi Anglong alongle ke council pu lake. Sokong ya ta chinilo, majok ta chinilo. Lasi council atum tharli haji ma, tharli haji ma, mate pi tharliji ma, tharlile ma, pi step si dei ma, ma tharlile dei ma. Lake council atumsi ajat sitame akangsai sitame council pen atumsi adai do, adai che-en nangpo pen adai dolo alangtumsi pangsam nangpo. Lapen pangsamji pulote ako lata ako lapu ma pangsamri la chokchedeji. Ber group, ber rai rai, tum group, tum rai rai ta lata chokde. Ahok akangsai pining je, areng anghu kepaso ave atum aphan, hala pangthek thekthe atum aphan ritar levra. Ahok akangsai pinangpo. Lapen haladak situation kosonsi lason nangkeklang kangbop longpo ma pulote, lake longle alam po, laso longle aphan kopisi klem ma, lake non council atumsi responsible lo, council atum adai nangpo, next step deng nangpo. Pen neli, pini nelitum nangchopha ke labangso alam lo, lasi neli KSA Lumding president lo, puke secretary lo, pen si than nangpo lo. Lapen ako pu abang ke AISA secretary lo, Karbi Anglong Hills Committee. Lapen pu abangke RYA president lo, pu abangke RYA secretary lo, lapen pu abangke finance secretary lo, KSA, pu abangke KYDA president lo, pen pu AJD, pu abang kadu. Lasi nelitum asong pen sitame, non laso a-issue along sitame, nelitum non jongsi council atum athang step dengde pulote nelitum ta nelitum a-branch, nelitum a-team atum tame, nelitum a-party atum tame chesongdunbomlo, nelitum chesongdunlo. Ako kevangjilang jongsi laso solution tongsekot pen pithekthe pulote, ako nelitum ta kachesong aphan, democratic aron ateng pen nelitum ta kachesong aphan chesikpon. Lasi pu nelitum nelitum dapan nangpale thekpot aphrangsi nanglo, lasi nelitum pini nanglitum aphan tongsekot kopi pusi nangchok aphan nangkok ma pu. Lasi situation, exact situation abangke lake mo pen thanponlo pu na. PGR pen VGR, professional grazing range, lapen village grazing range pu laso alam pensi, longle kelang alam pensi klanglo. Lapen labangso alam ke lake tumi tumi dingkhet alam kali, lake ban-o alam lo. Lasi alam keklangji, laso situation nangle-i rok abangke tumi tarik 15 February arni, Kheroni ahithi along, Kheroni ahithi along, hadak Khelangpi along, SDC Youth Front lapen SDC along, SDC Youth Front lo lapen KSA akorte atum, KSA leaders atum hadak dharna, protest dharna dengponlo. Alangtum athepi ke-enpon abangke PGR pen VGR alongle along illegal settlers atum aphan hadak eviction nang pu amen pen, lapen hadak land rights, PGR pen VGR along kedo amuluk atum land rights chelong nangji pu laso abangke oppose. Labang oppose lo pusi ladak a-theme enponlo. Laso program ke-en ke hadak ke peaceful democratic aron pen ingsamjin pen si ladak program kebipon, hadak demonstration tame, protest tame biponlo. Labangso program jut-et pen aphi, jut-et pen aphi hem chedam ahut, apor ahut, ihum agari aphan abangke inut banghini amonit atum, pangthek thek amonit atum ihum toklo. Lapen arguments dolo, kachephong dolo pu, kachetorko dolo, laso ahutsi adung arai dukan bojar kedo atum, dukan keton atum tame, adung arai atum tame pu nangtodun lukluklo. Isi mob asonsi, mob fury, mob attack asonsi atum aphan ba youth leader atum aphan areng hu pasolo. Inut aphan abangke aphu thengbaklo. Lapen bangphli abangke seriously injured lo. Alanglitum aphan ke Guwahati lapen Diphu Medical College tame refer nangkoklo. Lasi labangso incident abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen AISA RY lapen Chelang Rapet Asong do-an sitame labangso aghotona abangke ningduklo lapen condemn lo, sodak pen pinremlo, lapuson aghotona nangman nangkok abangke. Lasi pangthek thekthe labangso itum asongja atum aphan kapasungdun, areng hu pasodun atum aphan abangke, alang pangthek thekthe atum aphan abangke, law and pen nek ingnangsi, aron ateng pen ingsai vek nangji, lapen ahok akangsai pi vek nangji, lapen komat laso gunda group atum aphan komatne kepangreng atum, komatlo kepangreng vek. Lasi komatsi la mastermind kekuri lo laso akam abang, labang ta nelitum arju ingtung. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum aphan sitame nelitum arju ingtung je bangso non pini lason aghotona nangle nangkok abangke Council, Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon inefficient lapen kecharipon thekthe ajoine lo pusi nelitum sodak pen jongpon ingtung. An amuluk dolo. Pini ilitum ladak KSA, AISA, RYA, AJD, KYDA lapen Karbi Anglong Labour Union atum kadokave chelangpet pini ilitum ladak press meet kephan nangkok athe abangke lahenlo. Mo pen tame lapu KSA atum President Secretary atum ta ame penang an sungponlo. Sitame neli ahin pen abang thanpon kangtung abang lahenlo. Tove incident ason son abangke ilitum hem thekup alongsi bang thekthekthe atum abang attack do abang ke nelitum dak kadokave chelang rapet asong atum aphan tame condemn lo, je latum lason ilitum protest KSA lapen ASDC youth wing atum tumi haladak protest dobom ahut alangtum aphan ke-attack dundut abang ke lake isi phermeme alam je hamphang asong atum ta non son democratic aron pen chesong longle, labang ke non thekpon longlo. Athema people lo pulo tangte ladak ilitum hala arlo alam abang, conspiracy alam abang ilitum abang chinidun-ik nangji. Je hala conspiracy lo pulo tangte kopilo? Je non dobom sorkar charibom BJP sorkar atum, kopi asorkar lo pu labang tame ilitum abang chini nang. Je BJP sorkar lo pulo tangte lake communal, je fascist asorkar lo. Anke ladak kopi pusi kecherapdun dokok ma pulo tangte, je non ke actually ke laso issue kevang-i akaron ke kopilo, PGR, VGR alongle aputhak rightful protest dolo. Sitame laso rightful protest do ahut kekhamkhedun henlo, je haladak isi conspiracy logaidunlo, je lason ahut attack dunlo pulo tangte khei hijang pachebhong longji mene. Communal attack, mob lason create longji mene. Lasi halason a-line pon pensi ladak ilitum aphan la KSA akorte atum aphan lapen ASDC youth wing akorte atum aphan attack dun. Ladak abang ke anke attack, gunda chetoidun paklo. Gunda chetoidun pak pen haladak ilitum KSA akorte lapen ASDC youth wing akorte atum aphan gari hai vardun rai rai lo, areng pasolo, hospitalize kurilo. Anke ladak abang pura sentiment logaidunlo. Je yatu mane ladak ke communal clash dorai no. But still, neli abang kadokave sarang dorat than than kangtung abang la. Je dak abang ke communal kali. Communal kali, ladak ke ilitum halatum aphan laso a-provision ke kali pu abang kechep, ilitum democratic aron pen ke-protest dun ahut alanglitum pangthek atum nangke-attack dun abang ke, labang ke nelitum dak kadokave nelitum cherang rapet atum ta condemn lo. Lason abang ke in future lason abang face kedet nangji pu abang ke nelitum maidunji. Lasi haladak jongsi solution van thekthe pulote la non dobom asorkar ba ladak KAAC along authority atum, latum ke incompetent authority pusi nelitum ke hokpondet. Je latum alanglitum abang ke ladak sorkar chari thekthelo, alangtum abang ke oppose pen resign si labang ke klempon-ik nangkok. Kangthan the apotsi pini arni lapuson ilitum Karbi akhei atum lason situation nanglerong ma? Labangso aputhak nanglitum asong nangpisi pi. So situation nangkevang lake council atum lo. Council atum si longle hemphu ke ajakong ke latum mate voter list, separate voter list ingthan nang, ingthan nangne, bonai nang, bonai nangne ke lake council atum. Council atum si adai dolo lake aja si. Lake ilitum a-guardian, ilitum a-head, ilitum a-po pulote lake council lo. Council atum aphan chokchokche pulote ilitum ta osomar mate. Ilitum alanglitum aphan question arju nangpo. Alangtum si adai dolo. Alanglitum kachari thek thekthe alanglitum apor lo. Thekthelo pulote, thekthelo pulote resign lap. Resign lap ra ove kimi atum aphan ako apor pithu nang, ove kimi atum pa council pachari thu nang. Ma koson. Kan jong press release asi, press release ke tarik 20 si sob kadokave aphan ta mane kehang si la tarik 20 ni teman ni pi dulang laso ni pi angbong ke nangtum kachesong ma ington ikok pu ma mate chesong thu bom nang. Lake kachesong ington te lo. Chesong ma ington te lo. Democratic aron ateng pen, aron ateng pen chesong. Democratic aron la India ke gonotantra dek pu alam dolang mate. Gonotantra aron ateng pen chesong ponpo. Anpar ke ilitum pini chalo po kali, ilitum la MP election nangle po pulote la MP election aphrang phrang lote la ilitum Karbi akhei atum aphan la khei khei mang pachar bol lason dakok kechi lasi lason mo. Komane political atum ta lason keklem mang mate komat ham lason atum si keklem mang nanglitum si. Ladak sabso neli nangli question mesen ma, nangli question mesen. Lasi non BJP atum 2014 pen power along vangdet pen aphi ilitum along dak ke ilitum India ke democratic country. Sitame BJP atum power vangdet pen philo aphi ke ilitum theklong ke dak ke communal clash vanglo. Dak khei khei angbong pachelangselet, dhorom dhorom angbong pachelangselet lahai several example ilitum witness lo, ilitum theklong. Lasi non latest example ke ilitum adung masi dolo, ilitum North East along, Manipur. Manipur along ningkan isi ta sose podi, ningkan isi sose non anta jutjelang Manipur along a clash abang ke. Manipur along Kuki pen Meitei atum angbong pachelangseletdet hangjanglo, ladak non anta laso me abang ke, laso violence abang ke non ta jutjelang. Lasi non heta Churachandpur along ta non ta inut army kene chuti enlo, hem chevanglo, amat komane pangthek thekthe atum, extremist atum, ahem abang pakse chekom. Lasi dak phere meme je ilitum along ta lason nangman dena ne dejima pu laso abang ke nelitum